Рашистлер Мариуполь сакинлері Чонгетта яратты. Бұны Мариуполь мэрынан меслячысы Петру Андрюшенко білдірді. 4 автодан берлі еркеклер тұтылған фильтрацион лагерде шығарылған видео пейда олды. Еркеклеріні Донец вилетінде ерлешкен БЗМН қасабасының мектеп пе медениет евінде тұталар. Территорияны тек рус арбелерінен берабер терк етмек мүмкіндір. Анда дешетлі шарайтлер. Инсанлар коридорда ерлерде ятмаға мечбур. Инсанларға кереклі тибби ярдым берілмей. Анда бұлынған инсанларының бірінде берем. Туберкулез хасталығы қайдетілген. Нәтижеде мектептің спорт салоны изоляторға чебірілді. Бір чоқ инсан екімлерінің ярдымында мұқтач. Запах здесь хуже, чем в туалете, потому что здесь находятся больные и инвалиды. И находились они тут, когда мы приехали. 14 числа лежали. Представьте, когда было очень холодно еще тогда. Ишгалжелер bu insanlarga Ukraina arbilері урбасына кейдіріп, майысының 9-ында парадта есірлер кібі тақдим ете біле. Бұны Мариуполь мэрінің меслячысы Петру Андрюшенко тахмин ете. Бұл вақыт рашистлер Азовсталь комбинатыны ұжым етмеге девам ете. Урушлар ширкет территориясында кечіріле. 2 автодан берлі Қыршавда бұлынған Украина арбилері комбинат территориясына мудафа етмекте. Йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника. Я дякую всьому світу за колосальну підтримку гарнізону Маріуполь. Наші солдати на це заслуговують. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону. Азовсталь комбинатының мағазларында аляда ерлі сакинлер сақланмақта. Яралы арбилер есе тибби ярдымсыз өлмекте. Имайджілер дүния жематшылығына ерлі сакинлеріні құртармаға мұражат етті. Президент Володимир Зеленский есе яралы арбилер шығарылмасында ярдым жолмаға чағырдылар. Дайте можливість забрати тіла воїнів, щоб українці могли попрощатися зі своїми героями. Відреагуйте належним чином на критичну ситуацію, в якій противник не дотримується жодних етичних норм, конвенцій та законів, знищуючи людей на очах у всього світу, керуючись вседозволеністю і безкарністю. Keçenlere Mariupol sakinleri bu etrafındaki koylarda yaşaganlarının tahliyesi ötkürüldü. Da 344 insan öz küçenen Zaporijjaga kelip oldu. Prezident Zelenskiy qaydetkenine göre o Erkon, Mariupol ve Azovstal'dan insanlar tahliye etilmesi meselesinden uğraşmakta. Домовляємось і сподіваємось продовжити порятунок людей з Азовсталі, з Маріуполя. Там ще залишаються цивільні, жінки, діти. Говорив сьогодні з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерешем про те, що вже вдалося, про те, що ще маємо зробити, щоб врятувати маріупольців та захисників міста. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Ишгал етілген Қырымның деңіз лиманларындан Боғдай Түркияның Самсун лиманы ве яқын шарқ девлетлерінің лиманларына алып кетіле. Бұны Харьков университетінің доценті ве миротворец меркезінің тадқиқатшысы Катерина Ересько Центр журналистских расследований лейхасына берген изатында білдірді. Тетқиқ Ақияр лиманы ве Керечінің Боғдай терминалындан Боғдай ихраджы артқанны көстере. Матрос Позыныч, матрос Кошка, Михаил Нинашев кібі гемілер Боғдайны ташымақта. Бұл гемілер Астраханда қайдетілген рус шirketіне айыттыр. Є кілька суден, їх десь там 4-5 приблизно, які постійно ходять лише цим маршрутом. Вони забирають зерно в Керчі і доставляють його в турецький порт Самсун. Туреччина приймає велику кількість зерна з окупованого Криму. Ми це фіксуємо в наших розслідуваннях. Украина арбилері Харьков ве Изюм шehirleri yönelişlerinde karşı hücum başlattı. Bunu Ukraina arbi kuvvetleri komandаны Валерий Залужный, Amerika Birleşken Devletleri штабlarının yol başçıları birleşmesinin komitet rehberi Mark Milley ile laf etkende haber etti. Düşman Slobozhanщина regionunda şu cümleden Harkov'nu artilleriya tertibatlarından hücum etmege devam etti. Baş штабның мәліметіне göre Ukraina arbileri Donetsk ve Lugansk yönelişlerinde 11 düşman hücumunu urup kaytardı.
5 Rus tankı, o kadar da машина ve 7 zırhlı техникасы yok edildi. Підрозділи противника намагаються вести наступальні дії на Лиманському, Сєвєродонецькому та Попаснянському напрямках. Успіху не мають. На Авдіївському та Курахівському напрямках ворог продовжує обстріли позицій захисників України. У районі міста Маріуполь основні зусилля російські окупанти зосереджують на блокуванні та спробах знищення наших підрозділів в районі Азовсталі. Cebede Ukrayna arbileri tarafından zarar көрген bazı Rus harbi bölükleri yanı hücumlar başlatılmasına hazırlanmay. Ular arasında Şarkı Harbi Okrug'nun 38. Atıcı Brigadasının harbileri. Pozitsiyalarda kalganlar bile Rusiyaga kaytarılmalarını bekleyler. Aynı problemalarını işgal etilgen teritoriya sakinleri arasından çağırılgan askerler de yarata. Підрозділи бойовиків 2-го армійського корпусу 8-ї загальновійськової армії Південного військового округу, які знаходяться в населеному пункті Сватівського району Луганської області, укомплектовані місцевими жителями з найближчих населених пунктів, мають низький морально-психологічний стан, суттєві проблеми з озброєнням та засобами захисту і не готові до виконання завдань. Ukrayna jenibinde Rashistler arbi ve arbi olmagan obyektlerge nisbeten birkaç raketa ve bomba hücumlarını gerçekleştirdi. Bu vakit Ukrayna maycıları Kherson ve Mykolaiv vilayetlerinde birkaç koylarını Ukrayna nezaretine kaytardı. Rashistler intikam almak için koylarını hücum ete başladı. Bir kadın helak oldu, 6 kişi yaralandı. Ruslar işgal etilgen Kırım ve vaqtincha zapt etilgen Ukraynanın Jenibe regionlarının nakliyat bağı yanılatılganını kaydetdi. İşgalciler yol başçısı Sergey Aksionov'un mesleğatçısı yük taşıvları yanılatılmasını kaydetti. Gerçekten ise söz Kherson ve Zaporojye vilayetlerinin işgal etilgen teritoriyalarından hırsızlangan buğday ve koy hocalık teknikası çıkarılması hakkında ketebili. İşgalciler Kırım ve Kherson arasında demir yol nakliyatını yanılatmaga planlaştırganını bildirdi. Bunu da hırsızlangan diğer şeylerini tezce alıp ketmek için kullanabilirler. Rusiyani azaplarga çektirgen yılan Rusiyada erkesini quturtgan g'alaba kuni qayd etilmesi arifesinde Meclis reisinin birinci muavini Nariman Celal Kremlni ko'zi to'ymaz monster deb adlandırdı. Bunu o sezonun tehlikeli mabuslar blokunda tutulgani vaqt yazdı. Nariman Celal'nın sözlerine göre Rusiya boyunca faşizmnin jeng mevzusini muzokara eter eken quturacaklar. Teşvikatçılar ise ikinci cihan jengini şimdi olup geçken vaqiyalarının qiyaslamaga tırışacaklar. Настоящая же правда о той войне и этой останется погребенной под законодательными запретами и воспоминаниями лже-ветеранов и лже-героев. Правда и победа, достойная нашей памяти. Память, искаженная, когда лишь бы не было войны, превратилась в «можем повторить». Мой сокамерник, преследуемый за политические убеждения Максим Лисюк, сказал: как они могут чтить память блокадного Ленинграда после того, что сделали с Мариуполем? Увы, смогут. Nariman Celal'ını işgalciler diversiya yapması ve patlama maddenin kanunsuz saklanması ve taşımasında kabahatladı. Onu Hasan ve Aziz Ahtemovlarının beraber geçken sene sentyabrının 3 ve 4'ünde tuttular. Uçide Ahmedjet rayonundaki Angara koyunda işgalcilerinin harbi bölüğünü gazden temin etken boru patlatılmasında kabahatladılar. Hukuk korçalayıcılar aytkanına göre böyle etip işgalciler Nariman Celal Kiyev'de geçirilgen Kırım platformasının sammitinde iştirak etkeni için intikam almağa isteyi.